Shalom. Parhalado HKB Jalan Lurah Cimahi, Pasahat Tuhita, Namar Punggu di Garejon. Selamat datang Marita terlumi, tamu nami. Selamat beribadah Marita. Marende Mahita. Marhite-hite guarni de bata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi parbadia, na tumo palangit dot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manangahan na denggan, jala manangahan na niula ni Jehovah siyakko, ima na mangulaon uhum sambing, dot holong ni roha di jala marpangalaho hasrepon maradopon de batam. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung, mauliate marohana mituho ala di joho hamitu pakrimon di hanguluan saleleng nilelengna,
Sa ilehon matondim tu rohanami, asa margogo hami mangolo hisap-hisap ni rohanami, jala asa hulului hami, akan na di banua ginjangi. Pargogoi mahami manaluhon saluhun nanaing mangambat hami tuha sonangan, say paganda haporsyaon, pakirimon dohot pamopomen ni rohanami, asa monang hami ro di ujungna, lau menjalut tupali hami di jolom, ala ni anakmu, Tuhan Yesus si pangului. Amin. Marende hitas yang bukuin di nomor 464 ayat 1 ayat 2. Tangi hunamuma patik ni debata, ima patik parjolo, satu paupaton. Patik parjolo, au do Jehovah debatam ninna debatatta, dang jadi marakub au bainonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toronitano, yang gotunggabe si sombaon manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna, ay ona humna do sogot akkana marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiaon ari minggui, di naonomari maula hamu nasa siulaumu, alai anggo ari papituhoni, ari paradena ni Jehovah debatam doi, dang jadi homangula anggo di nasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni huta ni halak pe namangibati hutam. Ay di naonomari do ditoppa debata langit dohot tano dohot nasa isina, dungi maradian do ibana diari papituhoni, dibahini do umbain na di pasu-pasu debata Jehovah ari paradian nai jala di parbadiai. Ima sahatna atong ramang idogogo mahita tu debata Allahu mangulaon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naumbar tu patik mi. Amin. Marende hitas yang bukuen de nomor 410 ayat 1 ayat 3. Ia si banmu darhu
Matopoti madosata tuada penibata, artang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua ginjang. Hodo na patupaon hasisan di dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak hawolongan ni roham. Saya si maroham dihami akan na mangarsak kondosa nami. Saya sahapi matubagasar rohanami hasisan di dosa nami. Leon matuhami tondim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asin ni roham. Alai asa hot rohanai marhapor syaon lao makotapon nasa dosa do roha portibion. Asa upasat hami diri nami tuho gabi pelian na mangulu jalan abadia marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sani dosata. Songonondo hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan aloja jalan nasorat hupasonang pihamu. Buat hamu maugak kutuhamu, guruhon hamu maau sianau, guruhon hamu ma sianau, ay nalambok doroha jalana serp marroha, asa dapotan hasonangan tondimuna, ay lambok do augakku, jalan naing neang do dohot na hupar haporsat ton tuhamu, hasangapon ma di debata na di ginjang. Marende mahita sian bukuende nomor 434. Ayat 1 ayat 2. Roma
Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion, imana tersurat di buku Efesus bindu onom, mamukas yan ayat 21, 1 ayat 24, tajahama namar gati sorin. Hata parujungan, alai pabuan ni siti kikus do tuhamu salhu nai, asa dibotohamu nama sadiau, rodi ulauku, aibana dodongan na hina holongan, jala parhobas saposan di bagasat Tuhani. Dami madia kadongan dot holong ni roh harapon hapor siaon sian debatamai nang sian Tuhan Yesus Kristusi. Asuni roh mandungan. Tuhan Yesus Kristus. Ima saatna martua doakan na tumangihon hatani debata jala nau piopsa. Amin. Marende hitas sian bukuende nomor 517 ayat 3 dohot ayat 4. Tindak ko mahaporsyotai, songon na tindak ko ni dongata sa porsyaw ni sandok portubion, rak mahita mandok. Au porsya di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopalangi dohot tano. Au porsya di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi setun di perbadia, andorang soha bubuhan. Ido Tuhatan na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di haupinar silang, na tua tubano toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pai mamulak sogutu tanoon, manguhumi halak na mangolu doho na mate. Au porsea diton di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatau panihala Kristen akan nabadia, doho dihasisani dosa, doho dihatai namandok, mulak mangulu dosogot daging halak nau mate, doho dihangoluan na sora suda. Amin. Tabegema titing namasa dos pamasaun huriatta.
Ima minggu papaton dung Trinitatis. Namanghiu topik ni minggu ta sadarion ima makaholongi debata jala manangihon suarana. Opat sermon parhalado. Di hari Selasa 15 Juli 2025 di Patupa do sermon parhalado masuk pukul 10 WIB. Namangihut 5 sermon week. Huriata Patupahon sermon week di hari Rabu 16 Juli 2025 mulai pukul 10 WIB. Di week 2 di Bagas Seni Keluarga Nyonya Aritonang Borusi Barani alamat Jalan Lurah. Di week 4 di Bagas Seni Keluarga Situa NTH Pardede Borusi Rait beralamat di Jalan Cihanjuang. Di week 6 di Bagas Seni Keluarga J Togatorop Sintua DRS Borusia Haan beralamat di Jalan Simpang. Di week 8 di Bagas Seni Keluarga Sintua HMT Tambunan Borusi Pahutar alamat Jalan Kerkop. Di week 10 di Bagas Seni Keluarga C Aritonang Boru Pangaribuan di Komplek Permana Indah. Namangihut di week 12 di Bagas Seni Keluarga Nyonya NK Saragi Boru Ambarita di Jalan Jamrut Raya Permata. Di hari Kamis sermon di Patupa tanggal 10 Juli 2025 pukul 10 WIB di Weksada di Bagas Seni Keluarga M Pasaribu Boru Silitonga alamat Jalan Baros Utama. Namangihut di Wek Tolu di Bagas Seni Keluarga RH Sinaga Boru Silalahi Jalan Sisinga Mangaraja. Di week 5 di Bagas Seni Keluarga Nyonya Dr. Andus BW Samosir Boru Pakpahan Jalan Kolonel Masturi Cimahi. Namangihut di week 7 di Bagas Seni Keluarga ZRB Simatupang Boru Sormin beralamat di Jalan Zeni Silame Permai. Namangihut di keluarga di week Sia di Bagas Seni Keluarga RM Gultom Boru Manulang beralamat di Puri Cepagaran Indah 2. Namangihut museng di week 10 sada di Bagas Seni Keluarga M Simanukalit Boru Sinaga beralamat di Babakan Kidul. Nah terakhir di week 10 tolu di Bagas Seni Keluarga M Simanjuntak Boru Sitorus beralamat di Perum Bukit Lagadar Dimensi Cimahi. Pilihan bulanan di Bagasan Minggu Tasadarion Minggu 10 Juli 2025 di Ganu Permingguon Patupaut tado pasahat pilihan bulanan di bulan Juli 2025. Pasahatot tamai di napa pungu pilihan padua kita tujolo. Tapasahat ma amplop pilihan bulanan ni diinganan naung pinarade. Alani tapasahat masian hapor syauta. Namangihut ruas na pida manang namoru. Mamuka Minggu Sadarion, Minggu 10 Juli 2025, ia keluarga Yakobus H. Sitompul, inang Riris C. Boru Lubat Tobing, dohot 2 halak yang akon nasida. Namaringanan di Komplek Klaster Agung Lestari nomor 20 Tolu, Tani Mulia, Kecamatan Ngamprawek, Sia. Dang beruas ni huriata HKBP Cimahi Jalan Lurah nasida, siala nunga pida huria, tu Gereja Kristen Indonesia GKI Depok. Namangihut museng nomor tolu apresiasi anak berprestasi. Di hari Minggu 27 Juli 2025 di Permingguan Arian, pasahaton ni huriata ma apresiasi tu yanakon ni huriata tingkat SD 1 SLTA na juara sada 2 dohot tolu di sekolah nasida B. Sialani i marminggu arian manasida dohot natorasna. Opat hasil pesta peresmian. Hasil ni pesta peresmian dohot goar-goar ni penyumbang na mangalelang dohot ucapan syukur sian ganewek taida ma di majalah dinding manang mading ni huriata. Nah terakhir angka 5 rapat pendeta distrik. Di Patupa do rapot padita distrik sapulalu Jabar Tengdi Ima di hari Senin satu hari Rabu tanggal 1 Agustus 2025 maringanan di Jayakarta Street Hotel dan Resort
Jalan Juanda, Tolu Walusada Dago, Kota Bandung. Songoni ma titing nama sa di huriata, anggiat ma tohata nama masu hita. Shalom. Shalom. Sian bukwende nomor 470 sada, ayat sada dohot udutna, hutma tapasahat piliata pilihan sada A, dohot sada B. Martangnya kita. Hupuji hupasanga pami guarmu Tuhan, di bagasan minggu sadarion, di dongani ho hami marhite asi dohot holong ni roham, tarlumobi diuduti ho dope hami marhite hahipason, jala pajupang dohoto di bagas joroon. Nunga hupuji hami guarmu Tuhan marhite edenami nang soba nami, nang nuaing huparadi hami maroha nami, asa ho mali Tuhan maringan, jala huali Tuhan namar saringar di tonga-tonga nami.
Atong Tuhan hupara di hami rohanami, di bagasan Yesus Kristus martangia kami. Amin. Horas madihita saluhutna. Salom. Di minggu tasadarion ima minggu paupaton dung Trinitatis tarsurak mai hatani debata ima di buku 5 Musa bidu 30 ayat 15 sahatu ayat 20 songonon madidok disi hatana tapayuti hukma di bagasan rohatta. Si Musa papiliton pasu-pasu dohot toru-toru. Idama nunga hupapiliton tuho sadarion hanguluan dohot hatuaun hamatean dohot hamaguan. Au matutu madokon ho sadarion ikon haholonganmu Jahoba de Batam, jala marparange diaka dalanna, uhut mangaradoti aka patikna, aka aturanna dohot uhumna, asa panguluon naho jala patoropon naho, jala pasu-pasuon di Jahoba de Batam ho di tano si topotom munuaing, bain partalianmu. Alai tungsu ramarbalik roham, dang oloho manangihon, lam oloho elailaun marsobba tua kadebata sileban, doho manguloy akai, napabotohon hian maau tuhamu sadarion, ikon magos itu tuhamu, jaladang tagamun leleng hamu mangulo di tano si topotommu, dong taripar Jordan bain partalianmu. Jawoku masadarion langit, doho tano gabe si tindangiku dopak hamu, pabuan nang hupapiliton tuhamu hanguluan dohot hamatean, pasu-pasu dohot toru-toru, dibaheni pilit mahanguluani, asa manguluho dohot pinoparmu sogot. Asa haholonganmu Jahoba de Batam, jala tangihonommu suarana, jala marsilohot roham tu ibana, ay ibana hanguluanmu hian dohot napagijang umurmu, asa toktong ho maringan di tano nang niwarihon ni Jahoba hian tuaka opum, tu si Abraham, tu si Ishak, doho si Jakob, naing lehonon na tu nasida, ima sahana. Huriana hinaholongan di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus. Adorang sotaripar bangso Israel tu tano Kanaan, imatano nang niwarihon Jahoba hian tuopu nasida si Abraham, si Ishak, doho si Jakob. Jumolo dipaingot si Musa bangsoi asanian takas nasida mamilit nadumenggan di ngoluna. Jadi di tonahon si Musa hian ba atik beha rupani dung sahat nasida tu inganan day barui imatano Kanaani dibereng nasida di si akaragam si sobaon dohot akana asing ya bah di patujolo ma say dipaingo si Musa hian asa manat nasida alani di paadop si Musa ma nasida tu dua pilihan di hati hai. Ima naparjolo hanguluan dohot hatuaon, napaduahon hamatean dohot hamaguan. Molo di bahasa Indonesia didok kehidupan dan keberuntungan dan kematian serta kecelakaan. Tumakas deui amang inang didok di ayat 15 idama nungga hupapiliton tuho sadarion hanguluan dohot hatuaon hamatian dohot hamaguan ninna, bahwa mereka harus memilih jala si piliton nasidai hola dua do dan hadong alternatif na asing. Mereka harus memilih hidup atau mati, beruntung atau buntung. Mulu dia 10 sia takas musia didok disi kepadamu ku perhadapkan kehidupan dan kematian, berkat dan kutuk. Ikon piliton nasida do sada siani dang boy duasa
dang boy atau ia soi dang mamilit ng gosada. Tidak bisa. Harus ada salah satu yang mereka pilih. Pilit masadarion ninda si Musa. Tentu dang nalaho pabiar-biarhon si Musa disi. Alay asa diboto bang soido na dia si piliton nasida. Alana pilihan mereka menentukan masa depan mereka. Pilihan mereka menentukan hidup dan matinya mereka. Bolo piliton nasida ikon makaholongi Jahoba marparangi di dalanna Uhud mangaradoti akapatikna aka aturanna dohot uhumna dungi manangihor suara ni debata jala marsilohot merekat rohana tu Jahoba totunian hanguluan dohot hatuaon ma jabbar nasida tu joluano. Molo dipilih nasida do mangulu manasida jala patoropon ni Jahoba mapinoparna pasu-pasuon ni Jahoba manasida ditano si topoton nasidai. Perjumpangan ni Jahoba ima marhite dungi di pasahat umur nagajang di nasida. Akai mapasu-pasu nanay si jalaon ni bangsoi molo piliton nasida makaholongi dohot manangihon suara ni Jahoba. Jadi adong do jabbar si jalaon nasida ganup. Alay molo dangolo nasida makaholongi Jahoba lahot umangihon suarana jabbar na ima hamaguan jaladang tagamon leleng nasida mangolo ditano si topoton nasidai. Ima didok rupani tu bangsoi di hatihai. Bebas do bangsoi mamilit na duaon dangadong pasaan dohot na memaksa. Molo dipabua si Musa akadia pilihan nasida dada na naik memaksa nasida asa ikon piliton nasida daw. Konsekuensi ni pilihan ido nanay dohonon si Musa tu bangso Israeli marhite turpukta di bagasan tikyon. Dos do yang manginang songo si Joshua molo taingot ditiki iba na menawarkan pilihan tu bangso yate. Ngajot-jot tabigi marhite ayat-ayat emas. Dido ibana alay molotung sogoro hamuna mangoloy Jahoba pilit hamuma sadarion manang isi nanaing olom muna manang debata sileban aka nani olom muna opu muna di bariba aeki manang debata ni halak amori na puna tano na inganan munay alay dengan sangat-sangat mantap Joshua madok alayang guau dongakku sejabu ikon Jahoba do oluan nami. Joshua 24 ayat 15. Di paadopsi Musa pilihan tu bangsa Israel jala si Joshua pe di pabua pilihan dohot jabbar ni pilihani suang songonima si Musa maradopon bangsoi. Dihita na po di bagasan guar nito hatta Jesus Kristus. Mamukas yan panopape nung nga dileon Tuhan itu jolmay kebebasan untuk memilih. Tu si Adam doho si Hawa pe nung nga dilehon kebebasan untuk memilih. Alay ala salah pilih do pamiliton nasida gabi madabu manasida tu bagasan dosa. Nang tuhita pe saha di bagasan saha tikion sadarion dilehon do tuhita kebebasan memilih na tuhita. Dang adong paksaan. Jaladang adong na memaksa hita dipaksa Tuhani. Bebas tuhita rupani mamilit molo tapilit dang mga kita misalna alias diet iya
doho tujuan asa langsing, ya silahkan. Alai dang adong na mangurai, dang adong na manggambati molo neng langsing hita. Ya, alai tarimani mabagas. Unang doholan asa langsing alai gabe langsung. Itu kan? Unang alani diet gabe det. Kan itu kan? Iya. Pikiri denggan. Molo dipilih dohita. Ya, nakotai adong pilihan manguli manang neng muli. Tuaka anak buru doho doli-doli. Ya, silahkan molo adong pilihan mereka. Dang marhasohotan. Dang adong na mangurai alai ingot ma molo somuli dohot somanguli dang holan kesenangan di ibana narikot sarihon na tua-tuai nasa toktong manang yakon ise iya nakon na asanian dapo na sirokap nito dina dang marnaro sirokap nito dina dang marnaro na sinita ni rohanala niya ha. Hape geleng na do na mga bati dangolo ibana laho marokap mga luluy rokap na dungi di sukum bapak nama di pawo bapak nama tu ibana manguli maho amang manguli maho boru ninna among na tu anak nai didok alus ni anak nai do boru nai bapa mamanguli inado ka ido kan bapa mamanguli ninna anak nai. Anggo bapak nai memang lasdo rohana kan itu dusul ni anak nai alai ala adong polisi toba dangolo ibana ala adong larangan ate iya ima nama sa sinuaingon molo pilih tota sadarion marsogok kita dang karejo modom-modom dijabu ya silahkan tidak ada yang melarang dang adong keberatan disi ya. Alai ingok mak, molo sokarejo hita resikonya sangat berat. Itu kan? Pasti adong di sekitar na usil, sedang karejoi, ada keluarga na. Jala mangamuk mak inat tadi jabu, paling do anon boy piringi marhabangan, kan itu kan? Aha sialangon, bisa saja, ya. Dang karejo, dang pola dong na melarangi. Pokoknya bebas dohita mamilit. Doson songo na mamilit si tuhorot dohita di pasar. Di pahebang di si sude akan na yang tatuhor di padar partiga-tiga sude di si. Beragam masih pilih tota. Tinggal memilih. Alai unang ma lupa hita ala na papilit tu sude tatawari. Mula siya ni dang harung mabuan manangaha. Ala ni beda 500 gabe dang tapilit manang dia. Itu kan? Ala ni papilit tu hita. Dihita na po di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus. Didok akan namalo hidup ini adalah pilihan. Jadi memang hidup ini bukan hanya kesempatan songona didok ni edei. Tetapi hidup ini juga adalah pilihan tohodoi. Memang holan dungo hita sian podo mataya manginang manogo niari nunga mamitor diperhadapkan tu hita tuaka pilihan. Dia do si pilih tota. Dungo sian podo mandope pitor talului ma akan anay siulahonota. Mamitor tapi kiri mah dia dona nang siulahonota. Dan pitor parjolo hita diperhadapkan laho martangiang asabui hita mamilit na dumenggan. Pitor marigati do hita mangulah ulautai. Manang dungo sian podoman pitor talului nadong nadihita na jot selalu ada sama kita yaitu handphone. Torido parjolo tabuka. Lumayan dope molo dibuka bibel nadong di handphone tay. Itu kan? Iya, itulah pilihan kita. Dung modom, dung dungo, pitor diperhadapkan tuak keragam pilihan. Ingat ba? Dang boy hita so mamilit amang inang. Ya, ale unang salah pilih. Ya, songon edday salah pilit duaw. Ya kan?
diperhadapkan salah pilih di hita. Alai komanat do hita, dang songon pemilihan hita, boy absen hita alias golput, dang hadong tapilit, dia do nanayang si pilitota. Dang boy suka atau tidak suka, senang atau tidak senang, ikut tapilit do di hita. Holani ikomanat hita asa unang salah pilih, songon tadok nakani. Didok hatani edei manangkor na jot na setoktong tabigi hobar tutur pukta di bagasan tikunalo isi. Pilit ma na dumenggani, say pilit ma na dumenggani. Asa mangulu homuse dohot pinopar musugot. So ngadi tayo denay. Pilit mana dumenggani, say pilit mana dumenggani, asa mangulu homuse dungi dohot tu pinopar musogo salinay. Dohot pinopar musogot diboto hamuna dede ale daki dehon di kori hido ka iya sian gubahan ni turpuk taodoi na digubah penciptanya menyatakan pabuahon pilit ma nadu menggani asa dapotmu hatuaoni asa dapotmu lasni roha dang holan disuk kita mangolu ala tuari marsogot molo bangsa Israel tu tanah Kanaan molo sinuaingon tanah Kanaani di dia doi di surgo sogot haduan di sima hita mangolu ro di saleleng nileleng na dakolak kita ale doho dotong tu pinoparta marsogot haduan ya pilit mah jangan salah pilih. Ido na ditawarkan si Musa tu bangsa Israeli asa gajang umurmu asa mertua ho ninna mertua tu tano nanay si tujuota si topotota ima tano Kanaan nang pinarade ni debata tu hita masuk kita tu si sudena tu tano Kanaan na pinarade ni debata di hita pilihanmu menentukan masa depanmu. Jadi neneng denggak kita molo neng denggan neng hasia kita menuju kesuksesan hatuaut tergantung di hita doya manginang tergantung pilih hata doi molo neng siga hita molo neng dapot tauhum nasora sudai ya tergantung pilihan kita matiki na lehet waktu yang diberikan Tuhan kepada kita saat ini ibarat na mardalan dohita sinuaingon di parhorsian sahat hita tutano nanay si tujota sadaryam mahita hobas tu dia dohita sogot haduan sadaryam mahita kita yang menentukan bukan secara kelompok bukan secara satu huria, bukan secara sekeluarga. Alai seda-seda dohita lahu makomonakon ima hatuaun na pinaradi ni debata. Tentukan pilihan kita. Jelas kita pasti menjawab neng mertua doa Tuhan. Itu kan? Tapi Tuhan bukan hanya ingin pengucapan pengakuan sian pamangata ganup alai praktek komai ngolu na marhatuaon ngolu na makamonakon ngolu na maduma ngolu na setoktong kita saha tusi parangit tama menentukan itu satu persatu. Inilah saatnya asa unang gabe salah hita jala adong penyesalan tuari naneng roon. Masa depan kita bukan hanya di sini. Masa depan kita bukan hanya di dunia ini. Alai nani igil sek kita. Masa depan na pinarade ni debata tuhita. Kemujurankah
manang kebuntungan natajalo. Tupal tay adong bedo dihita sogut haduan. Yang menentukan adalah diri kita masing-masing. Silahkan pilihan kita itu menentukan masa depan kita. Manang nadia pei nanay si pilitota sangat-sangat menentukan kemana kita nanti. Kalau sekolah minggu madok ada 2 jalan nina. Ada jalan yang lebar, ada jalan yang sempit nina. Ido pamutuh nasida. Jalan yang lebar itu sangat enak, tapi jalan yang sempit itu sangat tidak enak nina. Tapi jalan yang lebar itu adalah jalan menuju kematian. Jalan yang sempit, warna pe sempit, dang boy rame-rame itu si salak-salak do lau tu si. Ikut sahalak do, molo pola sahak 2 halak dalam nasopiton dang boy. Nanido na seda-seda tu si. Ya, siapa yang mau ke situ, dia akan menerima mahkota kehidupan. Tupal hangwaluanido nanayang jalo onna molaboy ibana memilih jalan yang terbaik. Nah hinalomohon ni rohani Tuhani. Ale ingot ma, unang tong papilitu muse so tunggabela sadong tapili teteh. Iya. Jadi adong dosongoni papilitu Allah dahadong na di rohana denggan. Ya. Akhirna lasadong dapuk na. Tiba nga dipilih jol masude, ibana dang dapotan. Nga dipilih jol masude, hape nga sudah na dipilih nai. Akhirnya tidak ada satupun yang dia dapat. Jadi adong do napapilih tu unang. Sekali kita memilih, maka holongi debata. Manangiho suarana, lomoro hatta manangiho suarana, pasti do jalo otai hamonangan. Lihatlah tikion lam robot nama mataniari. Waktu cepat berlalu, hari semakin senja, unang lebah hita, ido na dido na. Atong maloma hita manginang, mamilit na dihita, molo dipilit ho sonari maka holongi debata jala manangihon suarana nauli mai. Ya, Jepang dihita ma hanguluan dohot hatuaun nasian debata Jehovah. Ya, bohado ahado si pilitota. Putuskan sekarang dang sinuaingon alay diadopan ni Tuhani jala praktek ko may ulahon may ngolu na makaholongi debata dohot nalomoroha manangihon suara ni debata. Manangihon dalam arti kemanapun Tuhan tujukan, kemana Tuhan arahkan, tu si mahita mardalan. Unang utinggilak kita di suara nadong na di portibion na mabahin mangelaela nguluta gabi madabu tu bagasan dosa. Alani i sinuaingon, pasti kita tahu mana yang terbaik bagi kita. Tupal taganup tiok mana diho, unang adong na membuat tupal mi sadarion. Pilihlah yang terbaik, yaitu makaholongi debata dohot najojotan manangihon suarani debata di bagasan nguluta siganupari. Amin martangnya kita. Moliate male Tuhan, nungga hutang yok kami hatami di bagasan tikion. Diajari ho hami marhite naposom si Musa. Asanian hupilit hami nadumenggan di hami. Ima marhite asa dapuk nami hanguluan dohot hatuaun diari marsogot. Songon bangsa Israel adorang so masuk nasida tutano nang niwari hoko tu nasida. Ima tano kanaan si tujuan nasida. Asanian dipasingot dipaingot asa piliton nasida ma dia do nanay siulaw nasida hobartu lomoni roham. Sinuaingon pilihani Tuhami ma Tuhan. Adorang sosahat hami tu tano kanaan nang pinaradem Tuhami.
tano nang niwario kotu hami, tano nang dile kotu hami dia kana porsia, namang golom ho Tuhan di bagasan ngulu nami. Songon bangsa Israeli mardalan nasida di parhorsian, nang hami pe mardalan don waingon, laho menuju tano Kanaani. Alani i asahu golop pami iya le Tuhan, ngolu hanguluan dohot hatuaun. Ikon piliton nami do Tuhan, laho makahulungi ho, jala manangihon suaram. Aha pena masa, iko perjulu do hami Tuhan patujolohon lomoni roham, dohot na sejot-jot manangihon suaram. Marhite na manangihon suaram, uboto hami mah dia do nanay siulahonon nami. Tuhan di bataman nama ama nami, nungaradibi Tuhan di hami tano Kanaani. Jala ikon buaton nami doi, ikon rap hami tu siali Tuhan. Ikon masuk do hami tu tano Kanaan na pinaradem tu hami. Alani ajari hami asa hupilit kami na dumenggan, hupilit hami na hubar tulomoni roham, asa mangulu hami sogot dihanguluan na pinaradem tu hami. Ido Tuhan naneng dohonomu tu hami, marhiteon buanon nami may, jala pataridahon nami may Tuhan, pabuan na hupilit kami ho Tuhan, di bagasan ngulu nami, tarida may siyan parangin nami, siyan pambahinan nami, naholong dorohan nami tuho, jala na sejot-jot hami Tuhan tangi di suaram. Tuhan di bataman nami, mulyate ma, di bagasan sa mingguon, nungatung godang akka ulaw nami lamaragami, pasu-pasu may Tuhan, ahape na hujalo hami pasu-pasumi, ajari hami laho madok mulyate tua depanmu. Tuari marsogot, pukon nami maulon nami na maragami, tuhodo hu pasahat, jaloho parjola le Tuhan na majuluani laka ng pikiran nami. Mulatung pedang ruas ni Huriam, na peak nagale na sida, di podoman na, di bagas na, di rumah sakit, seho managabi pandaw ni bolon di nasida. Mambolokon sahit siyan pamatang na, jala mangalehon semangat, dinalaho mangalo parsahitoni. Tuhan di bataman nami, mulyate mahupasat tami tuho, nang di bagasan sadaryon, tu dia pihami mangalakka, rodi saliling-liling na tuho do hupasahat diri nami, mangulu manang namate pihami, diho mahami, jalaho mahanguluan nami, jalaho mali Tuhan hata, haluaon di bagasan ngulu nami. Di bagasan Jesus Kristus martangia kami to depanmu, mulyate madiho Tuhan. Amen. Tapuji matuhata marhite na maredehita uhud pasahaton pilihan. Las
Tapasaha mapiliata tu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang. Hodo haruruan di saluhut sileleho nadinggan. Dohot nasa ulibasan na maulitus. Hupasatami masian na nilhon mituhami pilihan nami tuho. Sejalo mai gebe uap na khusus di jolong. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparasek kami pilihanon. Patipulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang ni silelehon mituhami. Asalam girgir hami maduk muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadi ang magwarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togion tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Bulak mahita di bagasan dame, tajalo pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debatama hita. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopako Tuhan debatama bohina tuhita. Jala di pasarhon madamena tutut ditabe. Amin. Selamat hari Minggu Madihita Saluna. Salam, Tuhan berkati.